Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziín niki Ruáingga koumor lidar buli hoiyaré Rezauddin, baade Thungkin, Nesolling, manúic iíne Ruáingga koumoré matá gona besedde onorá deikkó. 50,000 manúic Mog bagiré bisibó hoiyé dé hotá yían fúinno, tokoriben 200-300 besa kina óiye fúdda. Tóile manúic iíne ki Arkanor mozé Ruáingga koumor hók tuwa, Ruáingga koumor cánti tuwa né notuwa onorá báfiso, iíne bilkúl cánti notuwa koumolla. Iínottú Arkanor mozé zaiyó noforibó, iínor górbari de asé Amerikar mozé de asé, ítara setel ói giyé goi, górbari tará héçe kini féille. Tará zindigi tó honó zaibolla nam nodóribo. Cántir zagar mozé tái faittó, ocántir zagar mozé tará nozaibó de yían tuáñra hoi faro. Tóile añárattún héndilla lidar nolager, híin honó añárar lidar noó. Híin óito fare hontarar lidar, RSO gorédde ítarar lidar. Sirif ítarar lidar, ar de asé oinno honíkkor lidar noó tará. E hotágan onorá dilottú mani logói, onorá tarár dú háttú basi táko, ar RSO hoódde manúic iíno Mog bagiye zeén hoó héen héen fúni fúni nizor koumoré hótom gorí gorí, tóile de asé koumor tók de hók tará nize tuaibó, koume hók faibar ekkán rasta tákedde, cúzuk ódde iínoré beggún batel gorédde, lussan gorédde, dóngco gorédde, koumoré taáijjor tolat duré félai dedde iín RSO ókkol. Óine, Bangladecór zobinot tákiyaré Bangla koum loi uggúa ói nizor koumoré, Ruáingga koumoré zedún zulum goijjé de asé, ki hoóde kemor mozé, Bangladecór kemot. Yar baade híine azzú no more dé. Híine no gutar dé kemor mozé 4-5 házaror uore lóti manúic mari félaiyé tará. Keraim gorí gorí. Tóile de asé, híine no gutá de Arkanor zobinor mozé foijjonto Mog bagir loi ling diyar de asé, hé kule farai. Maincór fara gór ókkolor mozé héçe uddá gañça fiça gorí gorí de asé, ikká uikká guli marer goi de dehór. Hé? No bulle aré uddá de asé, zaiyóre de asé, hoçé hoçé guli marer goi de onorá suke deikkó. Kemot ocánti goijjé de goijjé, Arkanor bútore tura gorí Ruáingga musolman asé de, iínor uddá ocánti goríbolla hoçé foijjonto foóñsibolla kucíc gorér. Onorá deikkó to, tóile Bangladecór kemor mozé zedún niki añárar Ruáingga zati ókkol asó báiyain, yáto bóinain, añárar maa bóinain, beggúne de asé munafek, zalem, dojjal, RSO cóntaras iínottú basó. Onorá hók ziyán asé yíanoré sinó, onoráttu ki gorá foribó de yían. Kemor mozé lamba thaim bói no táikkó, foi yían ekkán foriyar dec. Onorá nizam mari bói tákodde óile ar zonor áte túla diya híin há hái kiyamot aibán bói táka foribó. Onorá ekkán disícon lo, pozícon lo, nizor fítorotoré bodoló. Onoráttu Arkanor zobinor mozé zaiyaré morotfuain ziín asé iínottún jihad gorá sára honó oinno zu nái. Lekin RSOr fúañti saiyó miyaiba. RSO hoóde íba jihador guruf no, íba dhahaitor guruf, íba terrorist guruf. Íba bok gorí thiañ foicá loi ar de asé militerir uzu besa kina ói zagói. Bok gorí de asé Mog bagir uzu besa kina ói zagói. Íba zikká ikká besa kina óde héndilla uggúa terrorist. Íba honó nizor hókolla azadilla loçé de, maana fíre thiañ di thiañ sára nizor hók tuaibó de, koumor azadi tuaibó de, híba no fathi íba. Íba honnúa nizor hók tua de, thiañ sára, arang sára, foicá sára, koumor modot loiyaré hók tua de íba Arkan Ruáingga Salvation Army, Arkanor zobinor mozé zibá thiañ sára bina foicá ham gorér. Íba óilde ARSA Army. Toi onoráttu fura koumottú beggúnottú íbar fúañti sáat diyóre, Arkanor zobinor mozé de asé Mog adde, militeri, Bormar gorment, e Mog bagi iín loi loçiyaré nizor hókkoré, azadiré mariyaré luwa foribó, moriyaré luwa foribó, RSO dóilla gal mariyaré honódin hók no fa, RSO hódin terrorist, RSO hódine zattar hotá biccác gorí Mogor loi gom kualar, Moge kintu taráre yó hótom goríbo de goríbo, Ruáingaré hótom goríbo. Mog bagiye honó RSOre honó fúñzi maiyóre estemal gorédde no. Itará RSO wala ókkole fúñzi tarár héçe góliyaré estemal ódde. Femilire de asé foicá wala banai dibolla bóli, foñsa gola códori gorí robolla bóli, nizor códori, sífuari basaibolla bóli átiyar dóijje de. Óine? Te RSOr hotá onorá buzí faijjó, lidar hoóde ítarar hotá yó onorá buzí faijjó, lidare ki goittó saádde yían, onorár fúañti honó lidar hoódin Arkanot zai no táibo, ítarar gór de asé, ítarar gór bari boi Amerikar mozé. Kessú manúic no buzíyar gollotit foriyaré RSO goillé de asé noiya refuzi 2017 giyé de refuzi. Toi hítarattú za foillé za foribó de decót, ar uin de asé RSO bec issá, bec adiya, Bangladecór zominor modde asé ki óigiyoi, adá Bangla boni giyói, Bangladecór kaád dóijje, aidhenti kaád. ARSA uggúa hók jomat Arkanor zominor modde honíkkor thiañ sára, foicá sára, hé, ham gorédde nizor koumor bálailla, nizor koume duk no faibólla. Te hé bái éndor sáat diyóre, modot diyóre, onoráttun hámaká dile, jane forane tuaijjó diyóre de asé, ek abase, ek kufúañti miliyóre ARSA llói fura koumottú ham gorá foribó, nizor hók faito mone hoódde óile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.